Wi lyel. Orwo pii tye ka neka dok awinyo amito cito ka konye bene. Anyiko ki tek ki i ngom ka ma onongo abedo iye. Angiyo wang dano ma tye i ngeta. Woko kany ka ma wabedo iye i cawa me dyeceng kikome, kwok tye ka cwer i komwa. Wabedo ka ma watike ki kema pa wele me awora. Mon ma owero doggi makwar gitye iye ma gubedo agonya i wi kom plastik ma ayubo woko naka nen odiko. Jo mukene tye ka kwato yamo i komgi ki karatac ma waketo i wi kom. Kikelo an ki jiraniwa mukene ka tic i lyel pa ladit-ti. Latin awobi matidi ogolo cik itwa, Wuket kema pa wele me awora malo. Ket wunu kom enoni maber, kwinyu coron. Odiko weng watiyo labongo yweyo. Iye pe obedo yom i kare ma wayweyo manok pi mato pii. Ka oyerowa ni wan luwac kom, kun en pe otimo tic mo, kec neka. Aparo ni kono jo man pe dok gulok tutwal. Gibino kany ki mutokagi madongo-ni ka wakke ki lonyogi, kun pe gibikonyowa ki gin mo. Wiya po i kom nino ma twol otongo woda. Wabako dogwa bot ladit-ti ni okonywa otere i ot yat ki mutokane. Ento dakone okwero, kun waco ni en pe mito jo ma cilo i motokane manyen. Watinge ki lela me tere i ot yat. En oto. Man kombeddi dong atye i wi lyel pa ladit-ti. Awinyo ni oto ki two. Gitere i ot yat wa i lobo India ento onongo pe kitwero konye. I kema pa wele me awora, dako mo tye ka mato soda. Amwonyo laa. Amito cito i coron oyot. Pe amito konye i koma calo okeny ma onongo mer-ni. Dano weng pud gipoyo wiye i kom gin enoni. Aa mot mot me yenyo kit me kato ki i kin dano, ci acito i lum ma tye i nge kema pa wele me awora. I kare ma adwogo, latel lega onongo tye ka lok. Brian onongo obedo laco ma oa i kwo me can, ma onongo jami mabeco pi tic matek ma otiyo, kun wiye pe owil ki ka ma en oa iye. Brian aye oweko gamente oyubo botwa gudi. I agikkine, dong gutyeko lok. An wa ni co mukene adek kilwongowa me kati i nyim dano ka tingo canduk lyel me cwalone piny i bur. Dakone obedo ka dongo kore. Mon mukene ma tye i kema pa wele me awora omake. I nge yik wele me awora oa me cito, warye i lain pi nongo cam, kwon unga, muranga ki pii amata. Laco ma olony kuman, jiranina oto, loko ki cac, Kong inen cam ma kimiyowa. I nge enoni, DJ ocako tuko wer. Ot dong nono. Dako ki litino pa lyel-li ladit-ti gibedo wa Kampala. En pe bene obiye ki wan me gwoko ot enoni, Lukeria obedo ka daa. An abedo wat ma i ot kikome. En bene pe dano ma kany. Awinyo ni en tye ka lweny ki wadi pi jami pa lato. Atye ki luota ma omyero apiti. Apuro pul ki nyim. Kare me pur ma okato-ni, nyim okelo lim maber i jebana. Ageno ni gum dok obikaya ki kare me kac ma bino-ni wek anong cente mo i jebana. Atye ka pur i poto pa ladit-ti, en ma naka pud pe ogenga. Ageno ni dakone bene obitimo kumeno. Dwe dong okato abic i nge yik, pud peya aneno dakone. Ka awoto i poto enoni, awinyo yomcwiny. Kore wange obedo ber dok cam ma apuro nen ber. Co mogo dong gucako bino i dog gangwa kany ka yenyo cam me awila. Atye ki tekcwiny ni abinongo wel maber. I kare ma ao kunnu, anongo motoka Land Rover. Police aryo onongo obedo i kom me anyim. I kom me angec kono, laco mo ma ocwer ma oruko suit ki tai obedo iye. I ngete gwok aye obedo piny dok nen calo gipito maber tutwal. I kare ma akato cok kwede, en oilo cinge me juka. Acung mot ka kure kun en medde ki lok ki cim. I kare ma otyeko lok, en ogwela ni abin. Ingeyo anga ma obedo rwed kodi gin cet eni? En ocimo kwede cam ma apuro. Man camma ladit, agamo ki kiniga pi dwon ma otiyo kwede. Mister Big oye ira me puro camma kany. En dong pe, an aye atye ki twero kombeddi. Abidwogo i cabit ma bino, ka pe kikwanyo, ci an aye abipurogi. En obito lanyig cinge ki driver. Nani, waciti. Mutoka Land Rover ocako ngwec kun kuro twon apua. Aneno kit ma cito kwede ki kiniga. Pingo giterowa marac kuman tutwal ma loyo wa lee? Mot mot, alokke ci aneno cam ma i poto, kun auro kit ma abikwanyogi ki i poto i cabit acel keken.